Obo ang haino chwla hamtai ono khobjak bai te. Bo swprak khai te. CPM ne kun khailaiya. Je BJP, Tipra Motha, IPFT rok je matho boktwita rwo abo jotto CPM khai kwlangmani hin sabai. Je moncho o thani borok boktwita rwo abo jotto CPM amali khaimani. Ani kaisa kok muitu wngkha. Are, nwngbo ang haino chwla hamya wng khobjago. Nwng je hao bwchaui boktwita ri tongmani, mo ha chini rajarok 5000 bosor juddo khaiwi ha swnam klang se nwng tini boktwita ri tongmani. Abo khe bo kok thangnai. Hussein Shahni Hussein Shah bai juddo nanglaiwi kaman sotoroi tuisa kaman chomuni wngo. Raja Maharaja Tiprasarno mwthang tonnani bagwi da seng chakla bolong twiwi juddo khlaise mo ha rajarokni ha poroborti somoy Tripura rajyo hinjak baise. Abo phaikhe phaikhe ba? Abar ang bo boktwita riphuru nukmani, bo sambai boktwita ri tong. Poschim Tripura ni Congress ni prarthi Ashish Kumar Saha ni bagwi boktwita ri tongo. Aro Congress neta rok bo achuk laijak. Borok hunu hunu salai tongo. Yang a chwla gamsa chengwi boktwita ri tongo. Congress bai Congress khunjuo kana kani khlai kok salai tongo. Tam saka borok ang onuman khaika. আরে, এই বেটা তো সব মিথ্যা কথা কইতাছে। তখন তো কেন্দ্রে কংগ্রেসের সরকার ছিল, কংগ্রেসের টাকায়, কংগ্রেসের টাকায় এই মঞ্চ বানাইছে, কমিউনিটি হল বানাইছে। CPM hai thokogwi kok sanai party tongmai da ha sakao, ha? MGNREGA sabo chalu khaika, CPM ne khayabo, Congress sorkar khaika. Oro khe Ambassa o 150 jon borok lal jhanda twi sao MGNREGA chalu ma khainai, yang oroni 4.5 mal borok khe no CPM kubui no Ambassa o himlai ba bai rega ni kam phaika hinwi. Age thokok kaite. আরে মিথ্যা কথা কইতে কইতে CPM কি না করছে? CPM এর কাজ হচ্ছে, CPM khe tamo borokno walai rinani. Wanjwi bari thangai sao, comrade rok, এই উপজাতিদের জন্য সংরক্ষণ আছে, বাঙালিদের আমরা চাকরি দিতে পারতাছি না। Upojati rokno ses khaika hwnkhe wansa rok chwng chakri ri mano. Ar chini Tipra rok phaikhe tamsa, khwnai sida bangnai khe khalai phai sabainai comrade. O Bangladesh ni wansa rok phaimani bagwi chini Reang, Debbarma, Jamatia rok chwng tongnani ha kwrwi kha. Hwnkhe ba Reang, Debbarma, Jamatia rok ba da hulaiya de hasing hari ko, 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 talai talai. Ayang wansa rok bono chakri maya dekno mo Tipra rok nainai chwng. Ra khwnang rwo Reang, Debbarma halam Ambassa thanglaikha. Ambassar ব্যবসায়ী অপেক্ষা করে কবে দেববর্মা আইবো, কবে রিয়াং আইবো, কবে হালাম আইবো, বেচা কেনা হয় না। Ar becha kena wngya phuru khe tamo Tipra rok bo bong neta, communist neta ma sayo, দাদা এটা ঠিক কইরা দাও, দুই সম্প্রদায়ের মধ্যে মহামিলন কইরা দাও। O neta, neta raja chanani. এইটা আর হইতো না, abo te choliya tabuk kaise. এখানে সব তার line o achuk khai kaise. Ha? Oro BJP tongo, IPFT tongo, Tipra Motha tongo, wansa tongo, Tipra tongo, sob ek moncho phaikha, tangwi phaikha. Ahaino phaikha. Chini ekta chukti wngkha. Chini takhuk Amit Thajing saka, ঐতিহাসিক একটা চুক্তি। 2 তারিখ মার্চ সারা ভারতবর্ষ কোনো কেন্দ্রীয় সরকার এত বড় ঐতিহাসিক চুক্তি Tiprasano mwthangna bagwi tak porjonto khaiyakho Narendra Modini netritwe, Amit Shahni netritwe amtwi ekta chukti wngkha. Abono tamsi hinwi tabuk thalik blai, kola pata. Ha? Borok bai kola pata hwnwi no. Borok tam khaikha ba Congress bai CPM ta ata tonglaikha bong dabi tamo. Gonomukti Porishod to swngne tamo chukti tei tamo mannani bagwi Congress bai no ata tonglaikha. kichu kwrwi Tiprasa thangnani. Kintu chini Tipra Motha Jonojati Morcha IPFT ni bagwi le o itihasik chukti chwng thangnani abo chini thani chukti tongo. Koso kola pata hinwi sabai te. Thalik bwlai. Communist Party jate achai sinai Tripura o thangnai Bidhan Sabha nirbachon o ang nono sao tini Manik Sarkar, chibuk bwslai pholokdi phologwi bukhuk lupa lupa boktwita rw hai se. Tamsa, ei Tipra Mothar karone amra CPM party khomotay aste pari nai. Bapre, CPM party no basina bolte Tipra Motha dol khaijak. Ha? Kintu Manik Babu, Manik Babu no ang sao, Tripura Bidhan Sabha 2023 ni nirbachon paimang sarigo. Melar mato CPM netarok asugwi borok sangbadik sommelon khaikha. Eta amader Porimol da janben, Chandan Babu janben, করেছে এরা। বলেছে ত্রিপুরায় সর্বাত্মক সবখানে শান্তিপ্রিয়ভাবে নির্বাচন হয়েছে, একদম nirbachon taklai BJP পরাজয় নাই, CPM Congress ni saliya bo Congress se ভুলে গেছে। কইছে এককভাবে CPM ক্ষমতা দখল করবে। Aboni pore somonnoy khainai kormochari rok CPM ni chada tulte arombo korse, chada dao, ki karone wa bahan khaino, bijoy misil hoibo. Jei nirbachon ni vote bakso gorina arombo khaikha, emon bhabe harikha, 20ta ST reserve seat o CPM shunyo wngkha, ekta seat dite pariya. Ar suda boya antorjatik dol CPM, sara prithibini bodol. Oro agi 4.5 mano CPM ni tongo rang bumung bai haiba ang bumung sai, hai bumung sai lab kere. Borok jokhon kok sakai, 4.5 manni borokni kok saglak. Chin, Russia, Japan, ahai khe boktwita rwui, oron boron yapha tamwi nogo thangbai rwui. A borok rok, a borok jara Chin, Japan ni sanai rok, abo antorjatik dol, a dol thangnai 2023 o chikon mang, chikon mang, Tipra Motha ancholik dol ni slai phano khochorwi 16 ta ni waisa 10 ta o phai sokphaikha, birodhi dol phan jeng maliya Tripura Bidhan Sabha bai. Borok se sai tongo tamo kola pata hai. Borok bubuji, borok life o kuno agreement khaikha, borok chwngno bengaio. Sir BK Rangkhol sinai, Sir Ranjit sinai, CPM ni, তাদের দাবিটা কি? কমিউনিস্ট পার্টির দাবি কি? কমিউনিস্ট পার্টির দাবি ছিল, আমরা সারা পৃথিবীতে সাম্যবাদ তৈরি করব, অর্থাৎ সমান অধিকার, kebo gwnang, kebo kwrwi kwrwi. O kusai khoroksa hotel o mai chadi hin rwkhai, wak bahan bai chamung chaya, wak bukur bondo nahari ta hoise extra cha bai. Samyobad niti phaikhe tamo nai, samyobad niti wngkhe kusai chini wak bukur nahar chanai. Oro Surendra theke aro khe joto nogo wak bukur nahar chai manai. Abono hwno samyobad, amtwi samyobad kutena bo. 176 bochor lai thangkha bong samyobad, tako phaiya bo. Abo se tak Tipra Motha rok phai swngo, nong je BJP bai kwthalaimani, nong Greater Tipraland no kok saka abo buphuru phainai. CPM no swngde, 176 bochor lai thangkha nong samyobad buphuru phainai. Chwngno chini 3 bochorni juddo, tini Porimol da tongo oro, Chandan Bhowmik hai borok oro tongo. Borok sakhi tongo, deshni pradhan montri BJP ni sorkar bai 3 bochorni bisingo chukti khlaiwi Tiprasani political rights, economic right, land right, somosto odhikar chwng orjon khaina bagwi chwng chukti khai twi phai mankha. Ar borok sao, ata Rajen no jidinai hinwi. Je borok pothosobha se khaimani agi, Manik Sarkar boktwita rwo asta bolo, 50,000, 60,000 borok, 1 ghonta, 1.5 ghonta, sara prithibi, sara Bharot, Tripura somporke byakha khaiman khaman Manik Sarkar, chini oroni Reang Tipra rok jara thangnai rok, o thangphuru khai phungo mai chai thangmani, Ulo dibor kheka hwnkhe o chalaina kasing hai bu kichu kwrwi pui pui wng tongbaio. Bokdita ma khwna bai matni nokhorna ba nokhor maya. Bongni comrade rok gate block khai aro block khai se bai te. কেউ পার্টির শৃঙ্খলা, শৃঙ্খলার নামে মানুষকে শাসন করতো, শোষণ করতো। Yang borok mai mase bwrwi rok lengo, tarporo Manik Sarkar boktita rio. Tam boktita ri, কেন্দ্রীয় সরকার টাকা দিচ্ছে না, কেন্দ্রীয় বঞ্চনা chwng kun khlai maya. Chwng muchungo, gorib mehnoti manush, krishok manush, mo borok bagwi chwng khlaina muchungo. ওই মনমোহন সিং এর সরকার আমাদের টাকা দেয় না। Bwswk faltu kok hai khe, aswk khai community hall swnam rwkha, aswk khai solom rwkha, aswk khai rega rwkha Congress rok. A Congress rok kutukjak phang se, tabuk a CPM rok bai khitung rok laijak, laijak. Tam je man laikha, je borok rok, are bohu Congress, এখানে তো আমাদের চন্দন বাবু কংগ্রেস করতো। কত মাইর মুরা পিটা, CPM thani সবচেয়ে phikungo raidang bari khiklaijakha Congress rok. Tarporo Congress tini CPM khitung se romjak. Tang romkha borok rung sing. Kintu Tripura ni borok rok 2018 salo wansa Tiprasa joto borok miliwi Manik Sarkar ni kwcham tape record abo tam tam rwbai kendriyo bonchona. Waisa tape record Tiprasa wansa rok 2018 Bidhan Sabha nirbachon o nahari hawa waisa pra mokole ar tape record ba kwrwi kha tabuk khai. A tape tam na hwnba se pungli hai. Take tam ma khai জনসভা তো দূরে থাক, Ambassa সভা তো দূরে থাক, 12 জন borok twiwi Tripura ni purboton mukhyamantri boktita ma rw hai se. Tabo yapha khornwi bo kwrwi khai se. Sudu sai thang hai se. Camera o no khwnai ni bong yapha tamnai kwrwi. Ulo de thangwi melar ma to cholo hat tali bajao ni recording khai di abo nang si hai. Ei goti thang sokha CPM ni mitha kok saman saman hai. Bong aro taklai. Je borok pothosabha khlai maliya, prochar khai maliya, hordi borok flag kaio, nwng ang gar gar thui tong bro. A CPM sikok rok khe phai ya koi, flag kong sai de phai ne dini tha, dini oso. A party de jidi nai, a party ni vote ri tamo nai. Taklai Modi sao tamo, BJP, abki bar 400 par, taklai 400 ta seat lai thangnai hinwi. Aro de Tiprasa rok 400 par wngnai party bai de tongnai, na o CPM, age antorjatik dol tongma khosorma khosorma, pothosabha khaimani abai de tongnai chwng. Khobordar, aboni bagwi hari buisode na buisode, takhuk chwngno, dophani bukhuk chwngno nangmani kok pirnani bagwi chwng ma phaibai. Chwng jodi kok pir khlai ya khai, o kok hamya no bukhunjuo tongnai. Swkal kolopjak bru, ochai ma ringo hai se. A ochai chuara nwngjak se phuch phak phuch phak khe siring siring khe kha thang bai hai se. Omo hai chwng ma khai bai se. Bini bagwi phainai chongmari o Tipra Mothani onek borokno ja Tipra Motha khainai, IPFT khainai, chini takhuk tei bukhuk chwng BJP khainai rok ya. Bishesh bhabe IPFT bai Tipra Motha khainai rok jani jani symbol rutugwi nai. Tipra Mothani bo to tini oro jonosabha phaiya borok tongle, vote ni din khai khanai mangnai khai thali phainai hai se. Borok vote na andro soba kwskri ble phainai. Are andro symbol bai se vote bwsai no boro andro symbol tongnai bai se. Taklai Tipra Motha, BJP tei IPFT ni symbol wngkha Poddo bubar. O poddo bubar se chwng ma dinai. Bini bagwi slogan ma swnamnai. Vote rinai borok o ekdom jai jai khe poddo bubar o. Bas. Aboni pore tei kaisa kok ma sao chini borok rok. Chini borok rok sanai borok CPM rok. Parliament o vote ri tam khainani. Aro 545 jon MP bo khoroknwi jidi thangni tamnai ba. Kintu 100 taka punga bo 1 taka bai ma goni rok ek dui khlai je 100 wngwi bai. Ebong taklai chini tongthokmani kok sara Bharatborsoni 10 ta seat ni bisingo Chini o Tripura ni Purbo Tripura ni seat bo gonijak takhuk tei bukhuk song. Tiprasa rok je thansa wngkha, a thansa ni phan phunuknani chini ekta sujuk tongo. A sujuk no chwng grohon ma khainai khe taklai bo parliament nirbachon. Norok kebo nogo aswk ta tongdi. 2 feet by 2 feet, আমি প্রত্যেক জায়গাতেই বলি, সিম্বলটা very important. Chini tei besi din kwrwi khaite. আমি চন্দন বাবুকে অনুরোধ করব, প্রেমলাল বাবুকে প্রেমের সাথে অনুরোধ করব, 2 fit by 2 foot এই চিহ্নে ভোট দিন, o mario vote ridi, cast vote in this symbol, whatever. Abono nogo nogo 15 jon, 20 jon, 25 jon ni group swnamwi oro kiba ano nahar tongo. Kiba khub serious, mo sir je samani to follow khaina nang nang nai. Bhai, kintu ang boktita rima hai ar thangwi ek ekta poribaro thangwi 40 minute boktita dorkar khe. Phunukdi mama kaka taklai chini prarthi Kriti Devi Debbarmani Maharajani bibini symbol, Tipra Mothani symbol, IPFT BJP ni symbol, Poddo bubar abo ma phunuk. O koyek dino kotor kotor jonosabhani slai chwng door to door program o symbol chini jothesto supporter hai. Are thangnai vote o Tipra Motha bai BJP je vote maka juk khaikhe ba CPM ba waisa o paithani bai kichu tongla khai. Omo chini laina to chini symbol porichoy ni bepar se, bo mario vote rwnai, a mario chwng ma phunuknai. Ani Agartala tini program tongo, ang muchungo norokno mwnwi di tebo hasi khusi ni golpo rwnani. Kintu oro eo jaga no ang hasi khusi ni golpo ri tongkhai, Agartala ni program bo lerwi thangnai. Ang kintu khub khusi wngkha, norok buji mankha hai te. Chini oro takhuk tei bukhuk chongrok.